Хас биирдии айар куттаах киһи туспа көрүүлээх, буочардаах буолар. Бүгүҥҥү саха сатаабатаҕа суох биэриибит геройа Руфина Владимировна Сметанина. Кини бу күннэргэ Кырадаһын ииһин абылаҥа диэн быыстапканы туруорда. Онон Симэх арт-галереяттан бүгүн аһаҕас эфирга кини айар үлэтин туһунан кэпсэтэбит. Үтүө күннэн Руфина Владимировна, дорооболорун күндү көрөөччүлэр, быһа холбонууга мин Софья Наумова үлэлиибин. Дьэ, хас биирдии бу быыстапка туруорбут киһи кэннин хайыһаан, сыымайдаан көрөр буолуохтаах Руфина Владимировна. Ону эн дьэ төһөн үлэлээтиҥ уонна ханнык хайысхаҕа бу сатабылгын, иискин уурдуҥ? Киһи холобур истэнэр киһи бэйэтин сөбүлүүр техникатын, ньыматын буларыгар элбэх үлэ наада. Оҕуруолаан да көрөҕүн, вышивкалаан да көрөҕүн, бу лоскутнай кыбытыктаах тигиннэн да дьарыктанаҕын. Онтон дьэ хаамай били илииҥ, санааҥ сытар ньыматынан дьэ кэнники онон үлэлээн киирэн бараҕын. Барытынан эмиэ дьарыктанар быһым бир. Санааҥ ордук бу кырдаһыҥҥа быһылаахчы. Бу кэнники хайда эрэ иннэ дьаһанааҕа киирдим хэп кырдаһын хайда эрэ хаамай бу ханнык баҕара ньыматтан техникаттан иистэн хаамай кырасыабай иис бу туох эбит кыбытыктаах сахалыы тигиэбит сөп но хайда эрэ киһи көрдөҕүнэ сүрэҕэ ымманыйар үөрэр буолар. Ону бу кыбытыылаах тигиинэн иистэнэр саха дьахтара, маастардар элбэхтэр. Ону дьэ тугунан эйигин умсугутта Руфина? Холобур, ылан көрдөхпүнэ сөп, ону бу таҥаһынан тигии ыарахан сөп, илбартын илиинэн тигэр буоллаан дьэ. Ону бу таҥас туга өҥө араас били кустук өҥү бэйэҥ ылан тутан хабан илиигинэн илииҥ сылааһын биэрэн дууһаҥ сылааһын ууран тигэрин хайда эрэ миэхэ наһаа чугас курдук сөп уонна били киһи араас өҥү көрдөҕүнэ туга настроениета көтөҕүллэр батта дии ис туруга хайыыр тупсар инньэ дьаһаныыбын оннотон хайда эрэ туохха ыллыҥ даҕаны ханна баҕара илдьэһдьэххин сөп ити туоххун үлэҕин кыра кыра тугунан үлэлиир баллаан дии лоскуй таҥасынан үлэлиигин ол иһин баллаана кинини холобур ханна эрэ туоххар автобуска да олорон тигиэххэ диэбиккэ дылы ыраах айанныыр буоллаххына омуннаан эттэххинэ Сөп, ону баарын дьэ бу выставкаҕа киирээти кытары Афанасий Муҥхаалап уруһуйуттан дьэ бу олус үчүгэй, кэрэхсэбиллээх хартыынаны уруһуйда оҥорбут тикпиккин көрөбүт. Бу үлэ хаһан саҕаланан баран хаһан бүтэрбиккиний, манна иис ханнык техникатын туһаммыккыный Руфина Владимировна? Бу биһиги Дьэрили диэн Кэбээйигэ наһаа үчүгэй түмсүүлээхпит, ынырык талааннаах кыргыттар бааллар. Ону холобур, туох этэй ханнык баҕар үлэ, улахан үлэ кыра үлэттэн саҕаланар сөп. Бу хайдах ньыманнан туттарыҥ, хайдах бу ньыман, ньыманы төһө баһылаабыт, баһылаабыккыттан сөп. Бу үлэни холобур бу дьон бары билэллэр. Бу Афанасий Муҥхалов бастакы биһиги график худуоһунньукпут үлэтэ линография кып-кыракый бу маннык туохха линолеумҥа түһэрэллэр сөп. Уонна ол тугунан биһиги бу улахан хартыына оҥордубут. Былырыын сайын хадары маны оҥорбут киһи диэммин Мухаловы наһаа сөбүлүүн һэ бу маннык туохтаах дьи мой север диэн сөп били линография били туга сборниктаах дьи ол ону онтон саамай дьон билэр сөбүлүүр туохтара уруһуйдара диэххэ ону ханааммын дьэ бу маннык оҥоруохха сөбөбүт кыбытыкка оруобуна барар курдук диэн дьэ хадары техниката Ол иһин онно материалы энигин барытын атыылаһан бараммын дьэ күһүн тиийэммин кыргыттарбар көрдөрдүмэ. Бу маннык оҥоруохха диэммин. Ону туох били Якутия мастеровая диэн били сыл аайы буолар конкурска ярмарка выставкаҕа онно кыттаарыбыт. Сыалай ыйтан ордук түүннэри күнүстэри үлэттэн тахсыбыта. Манна көрдөхпүнэ ойо быһан киллэрии баар быһылаах, эссе быһапкалааһын техниката баар быһылаах дии Руфина. Манна хас даҕаны туох ньыма бар ойо быһан киллэрии, кыбытыктаах ойо быһан киллэрии. Туох кыбытыктаах тигии уонна бу хайыта тигии диэн баар буолар сеп бу. Бу таҥаһы хайытаҥҥын онно таҥас кыбытан тигэҕин эмиэ. Онно бу туох араас вышивка көрүҥэ. Киирдэ. Киирдэ. Олус кыраһыабай эбит. Көрдөххө даҕаны дьэ бу киһи хараҕын сымнатар, киһи дуоһуйар бу үлэни көрдөххө. Оттон дьэ Руфина Владимировна эн айаргар, тутаргар, үлэлииргэр хайа дойду эйиэхэ күүс биэрдэ, кыах биэрдэ, Мин дьоллоох киһибин диэххэ. Ол дьикки баран иһиэххэ. Бэйэбит баллаана туохтаахпыт хорох дьон били төрөөн баран төрөөбүт сирдэригэр туһа буолан олороллор дьибат да. Ону эмиэ хайҕаллаах. Мин баллаана дьоллоох киһибин диэ тоҕо диэтэргэ мин икки төрөөбүт дойдулаахпын. Олоҥхо дойдута Сунтаар уонна бу Кэркэскил кыраай Кэбээйи диэн бу сирбит бу хаамай бу туохпута киэн туттар буойун суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин төрөөбүт алааһа, төрөөбүт туга сирэ буора маҕан кэрэх. Бу кини туга тугун этэй төрөөбүт сирин бу биһиги бу таҥаһынан кыбытан ойо быһан киллэрэн кырадаһынан тикпиппит улахан панно эмиэ бу Якутия мастеровая кыттыбыта эмиэ араас бу техника туттулунна ойо киллэрии кыбытыктаах оннотон туоте эмиэ хайда быһан киллэрии бу маны боллаана биһиги били туохпут кэбээйибит туга эмиэ хаама киэн туттар кийиитэ Гуляева Ольга Ивановна салайан такайан үөрэтэн оҥорбут үлэбит турар. Эмиэ Якутия мастеровая кыттыбыта. Кыттыбыта. Сэ онтон дьэ эн айаргар, тутаргар ханнык дьыл кэмэ бу күүһү, идеяны биэрэрий? Тон истэн төгүрүк сылы быһа буолар буоллаа дьыбатта. Хака киһитэ онтон айылҕа оҕото диэн мээнэ эппэт буоллахтара дии. Айылҕа туох кэрэ көстүүтүн көрдөххүнэ холобур син биир хайда эрэ маны худуоһунньук этэр дьэ маны уруһуйдаан ылыахха наада диэн уруһуйдаан суруйан дьоҥҥо көрдөрөр көрдөрөр батта биһиги эмиэ оннук холобур бу саас кэлиитэ да дьолуйата диэн сөп бу үлэҕэ холобур көрдөххүнэ сразу биллэр батта туох саас буолбута туллуктар кэлбиттэрэ да кинилэр ыллыы туойа өрө көтө сылдьалларын хайда эрэ маннык туох этэй оҕо сааста оҕолор таһырдьа оонньуу сылдьалларын ханатар курдук үлэ дии. Өҥө дьүһүнэ ол сөпкө дьүөрэлэспит курдук дии. Мен маннык сырдык өҥнөрүнэн үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Онтон дьэ бу үлэни көрдөхпүтүнэ эмиэ интэриэһинэй. Холобур бу материалы таҥаһы дьүөрэлээн бу киһи мэтириэтин таһаарар диэн биһиги дьэ бу мындыр толкуйдаах иистэнньэҥнэрбит эрэ сатыыллара буолуо дии саныыбын. Ону бу ис хоһооно тугу Руфина Владимировна уонна хайа кэмҥэ дьэ бу үөскээбитэй? Биһиги бу ити билигин этэн аһарбытым курдук Гуляева Ольга Ивановна кэбээлэр кииппит. Кини буоллаҕына бу хахалартан бу иискэ аан бастакы «Душа России» госпремия лауреата диэххэ. Кини бу Пермь диэн сиргэ бу студенны сылдьыбыт хаартыскатын ыламмыт оҥордубут. Олечка Кугданова диэн. Сен манна кини олоҕун көрдөрө сатаатыбыт. Бу 15 сааһын туоларыгар бу киниэхэ бэлэх ууммуппут сөп. Бу эдэр сааһа бу эдэр баҕайы кыыс үөрэнэн да олоххо хаҥа дьэ киирэн үктэнэн да улахан олох били киэҥ аартыга үктэнэн олорор кэмэ. Сөп онно бу кини холобур бу республикаҕа да бу сахаҕа норуотугар да улахан өҥөтө бу кини тугу кырдаһын ииһи да бу кыбытыктаах ииһи тилиннэрбит киэҥ маассаҕа таһаарбыт да киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт киһиннэн буолар ол иһин бу араас өҥнөөх тугу материалы материалы сукунаны туттаммыт аны бу кииһэ буолан эрэрэ көстөр дии хадары оны кини бу кырдьан эрэр кырдьыбыт кэмин бу киэһэ буолан эрэр да били тугунан көрдөрбүппүт. Бу Харгылаана Докторова диэн наһаа үчүгэй дьүөгэлээхпит. Ол кинини кытта көрдөрбүппүт. Ольга Ивановна бу сааһын ситэн бу турар. Манан аһа сиэннээх, наһаа таптыыр Маратигым диэн ааттыыр. Ол Маратига бикиниэх утары сүүрэн иһэр. Оҕо сааһын туохтара, таастара Лена биэригэр улааппыт буолан, холобур кини бу киэҥ Ленаны кини кырылас кумахтаах бу таас таастаах кумахтаах тугун биэрэгин наһаа сөбүлүүр ол иһин бу кини сөбүлүүрүн кини таптыырын күнүн халлаанын чыычаахтарын эдэр сааһын барытын манна көрдөрбүппүт Олус табыллыбыт, интэриэһинэй үлэбит. Онтон дьэ бу хараҕын хайдах оҥорбуккутуй? Ханнык техниканы манна туһаммыккытый? Кырдьыктыы даҕаны бу көрөн олорор курдукчу. Бу манна бу туох этэй? Портрета диэн биһиги балаана туох хаҥа ньыма курдук сөп ойуу кыбытык диэн ааттыыбыт сөп өссө инники кэбэйилии ойуу кыбытык диэн ааттыыр этибит ол техника туттуллар сөп онно барытын били быһан кэбиспэккэ кыбытыгын арыы били туох обуйуон биэрэн оҥоробут сөп ол иһин бу киинэ холобур туох курдук кыламана хамсыыр хайыыр курдук. Лев Антон дьэ салгыы бу диэки баран иһиэххэ Руфина Владимировна. Бүгүн биһиги эн үлэҕин көрөөччүлэрбитигэр анаан барытын төһө кыалларынан сырдаттахпытына табыллар. Онтон хассыҥҥы бээтинсэтээҥҥи биэриигэ Руфина дьэ эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр саҥа саҕалыыр кыргыттарга, ийэлэргэ бу ойо быһан киллэрии ньыматын көрдөрүөҕэ. Кылгас маастар-кылаас ыытыахпыт. Онон ыйытыктаах буоллаххытына WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ диэн эһигини күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабын. Онтон дьэ бу үлэ хайдах айыллан тахсыбытай, Руфина Владимировна? Эмиэ интэриэһинэй техника турар дии? Бу это билиһи билигин эппит били ойуу кыбытыкпыт ньымата турар сөп. Бу үлэ баллаана туох диэн вечная память земли сөп. Туох бу маак сибэкки иһэп ханнык ааспыт үйэ бастакы ыһылларыгар символ буолбута. Вооруженнай уонна эти туохтаах гражданскай сэрии жертваларыгар анаммыт диэн символ хэп онно биһиги баллаана бу көрдөрдүбүт бу билиҥҥи кэмҥэ туһаайаммыт биһиги эйэлээх олоҕу баҕарабыт диэн ону көрдөрөммүт бэйэбит санаабытын бэйэбит позициябытын көрдөрбүт туохпут үлэбит буолар бу бүппүтэ аҕыйах хонук буолла уонча хонук буолла Ону бу сэбирдэх эминньэхтэрэ, сибэкки эминньэхтэрэ хайдах эрэ 3D хартыына курдук көстөллөр дии. Хаҥа техника дьон туттуу диэммит эрэнэбит сеп манан туох тугу барытын оҥоруохха сөп. Хеп устан иһэр били тугу да парус паруснига да оҥоруоххун сөп. Ол холобур көтөн иһэр буруо батта самолет буруотун да ити эмиэ хайа быһан киллэрэммит эмиэ туохтук итинник уйуу кыбытык киллэрэммит оҥорбуппут. Эмиэ хайда эрэ бэйэтэ эмиэ күлүк биэрэр, хамсыыр диэн син арыы туох буолар. Уонна дьэ бу сахалыы киһиэччиккэ эмиэ интэриэһинэй оһуору түһэрбит эбиккитчи. Элбэх дьабаннык сахалыы таҥастаах далбар хотуну, кэрэ кыргыттары көрдүм гынан баран дьэ бу сэбирдэхтэр бу биһиги таҥаспытыгар сыталларын аан маҥнайгытын дьэ бэлиэтии уонна сэргии көрдүм диэтэхпинэ сыспаппын. Бу үүнүү бэлиэтэсэ уонна туох сайыны уруйдааһын диэн хардааны сибэкки. Онно холобур бу манна бу урукку тисмааны киллэрээһин билигин туттубаттар манна тисмааны. Буоллаана хэбиэскэ киминээҕи туохтары хаартыскалары көрөн көрөммүн били художественная самодеятельностька кытталларыгар урукку былыргы туохха хаартыскаларга хроникаҕа маннык чисмааннан тигиллибит киэргэтиллибит таҥаһы кэтэллэрин ону үтүктүбүтүм ата бэйэтэ туох хахалыы оноолоох хэлиэччик кэһиэччик маннык туохтаах бэйэтэ Тибаҕа кэтиллэр кэллилэр бастыҥалаах Онтон дьэ бу остуолга сытар суруктар техникалара эмиэ сүрдээх уустук, судургу диэн эппитиҥ дии. Уустук. Сөп, аны баллаана бу туох маннык омос көрдөххүнэ туох курдук, ышыпка курдук. Сөп, мээнэ. А так бу хайа быһан киллэрии. Икки хос кыбытык буолар сөп, манна холобур маннык көрдөххүнэ. Бу баллаана Березка крепоська бу сэрии саҕаланыытыгар туохха крепоська сурук. Бу инники үлэбит Алтарь Победы диэн үлэ оҥоро сылдьыбыт сөп. Ол хас биирдии киһи хорсун быһыытыттан бу маннык улахан эйэлээх олох буолбута диэммит ону көрдөрөөрүбүт бу аҕалан турабыт. Сөп, ону биһиги аҕаларбыт, эһээлэрбит, билиҥҥи оҕолорбут да бырааттарбыт кинилэр хорсун быһыылара хаһан даҕаны умнуллуоҕа диэммит бу бэйэбит баҕа санаабытын уонна туохпутун ыра санаабытын этэбит бу эйэлээх олох үүннүн кэллин диэммит көрдөрбүт үлэбит буолар. Бу эмиэ холобур оннук буоллаҕа диэбит да. Уруккуну өйдүүр киһи инникилээх буолар норуот. Онтон дьэ Руфина Владимировна эн бу үлэлэриҥ хайа кэмҥэ айыллаан толкуйданан тахсалларый? Оттон ырыа курдук буоллаа дьыбат тэһин биир хим биир хадара туох буоллаа ырыа курдук ээ маны тугар маны кэрэни дии били телевизор көрө олорон да ханны туора муора игин көрдөххүнэ халлаан тугун былыттара усталларын көрдөххүнэ хадара маны оҥорбут киһи дьоҥҥо көрдөрбүт киһи диэн батта дьэ эн бэйэҥ били хөбүлүү көрбүккүн көрдөрөр быһыыҥ. Сөп ону ханнык баҕара күҥҥэ кыһын буоллун, сайын буоллун эн тугуҥ буллаа дьэ баҕа санааҥ, ыра санааҥ көстүүтэ буолар эн хас биирдии үлэ. Холобур бу да кип-киэҥ туох халлаан, үрдүк халлаан, кип-киэҥ туох алаастар биһиги сахабыт сирэ көҥүл буоллун диэн холобур тугабы үлэ буоллаа көҥүл диэн ааттаах үлэбит аны холобур туох даҕаны мэһэйдээбэт киирэн олох киэҥ куйаар буолуохтаах көҥүл диэн Антон дьэ бу тикпит таҥастаргар киирдэхпитинэ эмиэ бэйэлэрэ туспа атын стиллээхтэр эбитчи Руфина Владимировна. Ону хайдах толкуйдаан таһарбыккыный уонна манна сахалыы иис эмиэ үгүстүк көстөр дии барытыгар. Бу кэһичик буоллаҕына ким диэн ааттаах туос тойуга диэн ааттаах сеп ону хайда эрэ киһи туос туоһу санатар дии мааны баҕайы матааччаах иһин курдук батта ол иһин бэйэтэ туох туос туга өҥө маҕаннаах кугастаах да илгэ диэбит курдук холобур инньэ диэн санаа бу буоллаҕына кынат диэн сен кэннигэр туһунан оһуордаах эмиэ аны холобур харысхаллаах бу уол оҕо хэлиэччигин кэтэрдэн турабыт этно эрата диэн бу үрдүк муода тугар фестивалигар онно бу кыттыбыт хэлиэчиктэр тураллар эр киһиэхэ даҕаны маннык кыбытыктаах хэлиэччик наһаа үчүгэйдик көстөр эбит диэннэр хайаабыттара сэргээбиттэр аҕай онно ити Москваттан кытта бу маннык биһиги заказтаатахпытына эһитигин ыытыаххыт ту диэн көрдөспүттэрэ. Бу эмиэ олус интэриэһинэй үлэлэр тураллар. Бу эмиэ хардааны сибэккисе, ону маннык холобур бу манна көрдөххүнэ да икки туох этэй умнас уонна сибэкки ону холобур маннык гынан көрдөххүнэ хакалы кэһиэччик хаамай кэрэтэ да сон да буоллун кэрэтэ иһин бүк көхсүгэр баар буолар уруктаах буолар дьэ холобур бу сибэккиҥ бутуга үүнүү хайдыы туга буоллаҕа дии кэрэ бэлиэтэ эдэр кыыс оҕо хэлиэччигэ. Бу буоллаҕа отой былыргы туохтаах оноолоох хэлиэччик бастакы үлэм. Онно ойуута даҕаны арый туох оҕус туодай традиционнай. Өҥө дьүһүнэ олус сөпкө дьүөрэлэспит курдук дии. Манна туох кэтэллэр холобур үрүҥ көмүс туоҕун курун кэтэр балаан дьэ. Бу биһиги туохпут кэбээбит начи хомус охсоор тимир устаахпыт Киринскэй. Артем Алексеевич диэн ол бу киниэхэ оҥорбут кини оҥорбут туга турар. Наһаа уус киһи. Кини оҥорбут хомуһа киэргэл буолбатах хомус турар бу. Дьэ салгыы дьэ бу быыстапкабыт түмүктүүр эркинигэр кэлэн эрэбит. Манна эмиэ олус интэриэһинэй хартыыналар, үлэлэр бааллар эбит. Дьэ бу улахан үлэ туһунан кэпсиэххэ эрэ Руфина Владимировна төһөр тикпиккиний, өбүгэм алааһа диэн олус интэриэһинэй ааттаах эбитчи. Бу үлэни холобур сылтан ордук тигэҕин сөп. Бу баллаҕына кып-кыракый Маннык омос көрдөххүнэ улахан квадрат курдуктар дии. Квадрат иһигэр квадрат диэбит курдук сөп. Маны биир хантыметртан кырадаһын таҥастан тигии. Бытархай баҕайы эбитти. Бытархай үлэ уонна улахан үлэ. Ягодный принт диэн ааттыыллар манна нууччалар. Манна холобур хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт алааһа да, төрөппүттэрин алааһа киниэхэ күндү буолар. Сөп уонна кини холобур төрдүн ууһун билиэхтээх. Хас биирдии маннык кыракый-кыракый алаастартан онтон төрүттээх саха киһитэ саха дьоно буллахпыт дьэ ол туга ону көрдөрөр холобур. Төп-төп көрүп алаастарбытын, биһиги туохпутун, силиспитин мутукпутун бэйэбит сирбитигэр олорон да айар, тутар дьоллоохпутун дьоллоохпутунан киэн туттуохтаахпыт биһиги билиҥҥи. Ону олус элбэх кып-кыракый кырдаһын киирбитчи, ону быһа барыллаан Тэһэни Руфина Владимировна ааҕан көрбүтүҥ дуо? Бу маннык бу кып-кыра бу тыҥыраҕым саҕа туохха холобур манна түөрт кырадаһын баар эбит лоскуут. Онно баллаҕына кыбытыытыгар эмиэ эн таҥаһы ойо быһан киллэрэр баллаанжыбыт да хайааҥы кыбытан тигэр баллаанжы инньэ гынан наһаа элбэх холобур бэйэм даҕаны кыайан аахпаппын сөп элбэх биир туохха барыллаан көрдөххө түөт түөт аҕыс аҕыһы биэс төгүл хаһы чордон да чордон бу аҥардас бу мантыкайыгар чордон онтон кыбытыгын аахтаххына хас эрэ эмиэ эбиллэр онно бу хаһый аҕыс штука да Аха, элбэхчэ. Онтон дьэ бу истэнэн, истэнэн баран идея тохтоон хаалар түгэнэ баар буолааччы дуо уонна оччотугар эн хайдах гынааччыгыный? Холобур, биир иһинэн постоянно дьарыктанар буоллахха кырдьык ылайар бэйэ буоллаан дибит да. Ону холобур бу ииһи холобур тигэ олороммун холобур сылайан баран улахан иискэ киирэҕин сөп били туох арыы улахан иискэ холобур ити моя вселенная диэн үлэ үлэ холобур ити иис быыһыгар сөп били улахаҥҥа илиҥ улаханнык сылайбат тарбаҕыҥ ыалдьыбат диэбит курдук сөп онно маннык улахан үлэлэри оҥороҕун онто улахан үлэттэн сылайдаххына аны кыраны холобур син биир тохтообоккун оҕуруолаан да ылаҕын вышивкалаан да ылаҕын уруһуйдуур да буоллаҕын дьыбат да дьарык диэн холобур хаха киһитэ хатаабата хуохчи кырдьык сеп ол иһин балаана эн бу эбэһээттигэ олорор балаха бараҥҥын ханнары кыттаҥҥын дьи ыллаан да туойан да концертка да кытта үҥкүүлээн да кэллэххинэ холобур иһин бирэн тугуҥ ис эйгэҥ кэҥиир буоллаҕа дьэ. Сөп, бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйдулар. Руфина Владимировна ханна олороруй ити дьарыкка үөрэтэр дуо диэн ыйыппыттар. Дьолу, өссө үрдүк айымньылары, доруобуйаны баҕарабыт диэннэр биһиги көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыһаллар. Махтал. Туох диэн мин билигин манна Дьокуускай куоракка олоробун. Баһаалыстантан интэриэһиргиир буоллаххытына бу редакцияҕа хаалларыаҕым телефоммун. Онно кэлэҥҥит онтон эрийэҥҥит ыйыталаһан миигин кытта билсиэххитин сөп буолла булуоххутун сөп Уонна дьэ бу күннэргэ эн айар үлэҥ быыстапката буолар турар кырадаһын ииһин абылаҥа диэн ону кэлэҥҥит эһиги көрүөххүтүн сөп бу илэ хараххытынан көрдөххүтүнэ өссө элбэҕи бэйэҕит иҥэриниэххит билиэххит диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит Урфина Владимировна уонна дьэ бу кырадаһынынан тигиэн баҕалаах дьоҥҥо кып-кылгастык туох баҕа санааны этиэҥ этэй? Туох этэй? Наһаа ыарахан ис. Эбэһээт кырадаһынна кырадаһынынан илииннэн эрэ тигии диэн буолбатах. Эдэр кыргыттарга, хаҥаһаҕалааччыларга массыынаннан тигэр эмиэ наһаа үчүгэй. Туох арый боростуой да буоллун хэп манна кэлэн көрүөххэ эрэ. Бу массыынаннан тэтиҥэҥҥит араас үлэни бэйэҕитин туох кутун айар талааҥҥытын арыйаргытыгар холобур ханнык баҕара ньыма үчүгэй сөп. Холобур манна кыбдыктаар буолбакка маннык массыынаннан да иистэниэххэ сөп. Сөп. Руфина Владимировна бу сырда биһиги биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Бу биһиги көрөөччүбүт олус үчүгэйдик суруйбут. Руфина Владимировна махтал киэҥ тутуннум маннык талааннаах дьоннордоохпутунан диэн этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин биһиги түмүктүүбүт. Хассы-хассыарда көрөөччүлэрбитигэр анаан дьэ кылгас маастар-кылааһы эмиэ кэпсиэхпит, көтүппэккэ көрөөрүҥ, эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Бүгүн хассыарда Симэх арт галереяттан аһаҕас эфирга таҕыстыбыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.